A, tu, mi è stato l'ubisto. No, io sto questo. Pugio da puttano. Saluton, amugema. Saluton, amico, mi foriras. Hamburgeroi? Mi mal amas tion laboron. Saluton. Ne mortigu min. Ni povus ludi grupe. La uso botono porque vi povus eniri au vi ne havas taskon je la duŝejo au io ajn. Estas en renkontiĝa ĉambro. Do super la kio estas ladder? Ŝtupetaro, jes. Okay. Mi estis en ĉe la administreja tablo, sed mi ne vidis mortigon. Mi laste vidis ŝe Maxim je la maldekstro de la ŝipo. Do eble ĝi estas ŝe Maxim. Ĉu vi se li mortis kaj sin raportis, sed ĉu vi estis je la administreja tablo la tutan tempon? Yes. Okay.
Ok. Do, kie vi estis? Vi ancora vivas. Yes. Ionizulo. Ionizulo? Kie vi estis dum la soboto? Mi estis la sukurejo, sed kiam mi vidis ke estis soboto, mi iris al la ĉefa halo. Sed tiam kiam mi alvenis tien, la soboto jam finiĝis. Ĉu li estis suspektinda laŭ vi aŭ ne? Ni povus tredenvoĉi denove, sed Petro, ĉu vi konas trivion? Ne, mi scias malmulte ĉi en ĉi tiu rondo, en ĉi tiu ludo. Mi ankaŭ scias malmulte. Sed ni ĉiuj povus esti suspektinda. Nu, nu, ŝi Maxim povis mortigi min, kiam ni du renkontiĝis, ĉar mi unue renkontiĝis kaj estis sufiĉe longa tempo antaŭ ol Hontema aliĝis al ni. Do eble mi pensas, ke estas... Bone! Mi spektis tion! Bone, mi mortigis tri homoj en la unua raŭndo. Povis aŭdi min? Ne. Ne, mi ne estas aŭdebla. Bone. Jes, ja. Ĉu vi ŝatas mian ludadon? Jes, ja, vi trompis kiel profesio. Jes, jes.